Hi ma'am, viewer Punamokpo and Wakada Sunin Tobi Mangak and welcome to me. The Sunin Tobi Oiva love story and a social show and upload Togera Nagani Kui the Vida. My answer I know like you, but the video is in Loy before you miramo. Huzik, I call him Bang the Uriva in our sea. In our sea, Shivagi Wakan, Toibi, Maki Toibi, the Laying Wajava. Wanaba Kanjaba, Chubano Matantaba, Toibi Tanabu, Hiradi Ilimba, Toibi Shondana, Awaba, Anawa Amagomina Uliba, Amagi Wakan, Kalling a Ishormana, Kaributam Ligaba, Ninguna, Asidi, Chati, Lauri, Kongi, Tawadabu, Pinaviwa Paba, Mahaki, Punsida, Awaba Ama Loidrigay, Awaba Ama Hapsatira. Masidani mana makoi marin theliba sauning liba adubu asau haibase amang bani khanduna ngasidi mahak khotnaba kangani ai nuai taba ya phadaba yade thoibi tu magi oi daba yade thoibi yaudana hingba ngamloi haidana tumba chaba khangdana sing man khangdana mahaki aningba samada chati mayamna mahaksu support tawbiyu afaba wakhalonda afaba miyengda yengbiduna mahakpu mai pakpada mayam punna support tawbinasi